Ništa, ja ću nešto da ti kažem, u vezi, neki dan gledam, slušam, ja sam prije htio to napraviti video, u stvari, šta meni tu, između ostalog, sve smeta, baš priča Dino Šaran, znači, taj frontman, jel, frontman grupe Letu u štuke, i priča o tome, o tim takozvanim, sad što kažu, eventima. Znači, svim tim događajima što se dešavaju svuda po svijetu, sport nije bitno, muzika, šta god dođe, gdje god se ljudi okupljaju, to više nije ono, znaš, kad ti ideš na utakmicu ili kući gledaš ili nebitno, da ti ono ideš i jedva čekaš i ovo tekme, kako će biti super zanimljivo, razumiješ i šta ja znam. Nek to je ono više okupljanje ljudi da se ožderu, da se napiju, znači ono nešto što ti si, u životu nisi kako se kaže, ni satisfaj sa tim životom i tako dalje, i sve to pokrivaš tim da se ti napiješ, oždereš ko konji to i samo pričaš, ne pričaš više kakva je bila utakmica, ma dobro je bilo, a jesmo se napili, jesmo se najeli, jebo te Bog, pa je se više najeo u životu i tako dalje. I tako hoćeo par puta ovdje, jednom me rođak odveo, ne bi ja to uplatio, te Raptorse i to da gledam, a nema ti para. Jedno da meni kaže, te psale, danas 200, ovo je bilo odgleda utakmicu. Ma hoj, jebi ga, nemam šta rad, dajem 200 dolara odgleda gledat ću tu utakmicu. I mene ti rođak odveo i šta ja znam, i gledaš one te one guzovače i guzonjne, one sinove i one kompanije što oni kupe, oni pravila ne znaju u košarci, u ničemu. On ti dođe, pazi, on ti dolaze dole onaj prvi krug u trećem kvoderu. Dolaze u trećem kvoderu, donose da piju, da jedu one pice, pive, jebote Bog. Ti kontaš nekom i rođendan, pa on došli tu slaviti, šta ja znam, on kontaš ti sad ništa više. I tako, i on ti ono, naš familija od 4-6, oni guzovača, bogatih, gdje su karte milja, milja i po, gledao sam, i on ti napuste prije kraja, on ne znaju ni rezultat, odoše oni, pokupili se oni, uzeli kapute i odoše, jebote Bog, kad sam se ja iznervirao, ma ne sale na tu utakmicu, otići, razumiješ, pa si ti kad gledaš utakmicu, ti odeš, gledaš kuću Barcelona, Bosna, nije bitno kogod igra, za koga ti navijaš, pa ti izbolan, ti nemaš vremena, i ovako kad se napijem, ja nešto propustim, ti si napijet ko hozn treger, ti imaš one hozn tregere, ti sebe ste rase ispalio, tako da, kako bolan jesti, piti, tako dalje, ja uopšte te ljude ne kontam i šta ja znam, a isto tako ima jedna stvar, da sam da se, čekaj bolan, hajde se odmah prilijepio, uzguzove pederčina, i jedna ista stvar ti ima, znači, kad, a to ti apropo toga svega, taj novi sistem zapadnjački, odu ti ovi naši ljudi, znaš, na Karibe, na Kubu, nije bitno, u Meksiko, znaš, ti pitaš kako je bilo, jeste bilo dobro, jeste fino proveli, jesmo se najeli, jesmo se napili, oni idu, bolan, ne more da se najedu i napiju, pa jebote to, bolan, daj mi po ribe da pojedem i da se kupam i da uživam, kaki samo jes, pa jesi li se više najeo, jer ti ovdje ima svega, može se najesti i umret, zato jes, samo i vidiš deblji, ko da je neko pumpao sve i tako dalje, pa jebote ljudi, pa ne mogu stvarno neke stvari da vjerujem, da si ti nekad išao kod nas na more, pa kažeš, bio ja u kampu, bili vamo, u kuparima, pričaš, joj, koke vamo, šta smo radili, igrali koše, izlazili i da si ti nekom rekao, jo, jesmo se dole u kuparima ili na Visu ožderali. Znaš šta, kako me ljudi iznerviraju, ovako počne ponedljak i to kad se sve skupi, ti iznervozan ko pas, ali sad se ja malo smirit, naći ja neku zajebanciju kroz posao i tako dalje, nekog Grka Talijana, pa da to mi rastumačimo ili koga već neću naći, ali stvarno, to ne mogu, samo je sistem, ožderao se, napio se neku tezovno, jesmo jeli, jesmo zamezli, pa jebote, jesi li se više u životu najeo gladni ljudi, to ti je nezadovoljstvo života, i šta ti drugo nego idem ili nešto kupt ili se idem ožderat, to ti je sitno zadovoljstvo i ti samo nezadovoljan, daj mi sad da pojedem. Šta sad radiš? Ništa, evo sad jedem. Znači, nezadovoljan. Samo jedu i piju. Jebote život. Više i hrana i jelo. Hoću sad da kupim nešto, da jedem ono za ručak. Ma nemam pojme, uzeo jednu malu šniclu, 100 grama. Pa jebote, ne znam više ništa bi jeo. Ne jedem se ni to. Ali moraš biš gladan, jebiga. Šta što? Čovjek je glavna hrana, ishrana. Eto tako, to ti je to. Samo ukratko da ti kažem. Aj, čao.